Kunngi Frederik ukioq kunnginngorami nunatsinnut tikeraarnissani piaartumik kissaatigereerlugu nulianilu Dronning Mary nunatta ilarujussuanut aasaq manna tikeraarput. Aasarisseruttoraa tassa juunip 29-ani Avanersuarmut tikikkamik angumerisassanik ulikkaarput. Ullormi taanna Pituffimmut, Qaanaamut Aasiannullu tikeraarput. Tikeraarneranni pisut naapitaat misigisaallu aallakaatitassiami uani takusaqarfigissavagut. Jeg var her også for 20 år siden, da de var her, deres majestæt. Rosa Knudsen Pituffimmi tikilluaqqusisuni qalipaatiginnerpaalluni Kunngi Frederimmit Dronning Marymillu ilassiorluarneqarpoq. Dejligt at være tilbage. Ornillinga kutaariarteraanga. Ja. Oqaluutitsiarpusi qanoq? Ja, tassa, ja, ukiut 20 qaangiummata siullermaaniikkamit Dronning Mary tassa tikilluaqqullugu naasunut tuninikuugakku. Tassa oqaluupugut taamanikkut naasunut tuninikuullugu. Kunngilumi nulianilu kunngisut dronningisullu atuutilernerminniit siullermeerlutik tikimmata persuarsiorpoq. Maanngaaraluarama siullermik atisaqaannarlunga. Taava ilamma nunaqqatimik pigaminga, naamik kalaallisuutit, angerlapallallunga kalaallisut atipallappakka. Ja. Kunngi Frederiup taamani ukiut 20-t matuma siorna kunngissaanermini nuliartaani Mary kronprinsessiusoq kateqqammerlutik tikiuteqqaarpaa. Rosa Knudsen taamani tikilluaqquseqataavoq. Misigisut nuanneqaaq assut. Uanga nuannareqaara maanngarutut Qaanaaliaattai. Kunngi Frederiup nuna ungajilluinnalersimasani Pituffimmiit kinguaattuulaaraluarluni ukiut 20 qaangiuttullu tikeqqittussannguinnaqaa. Qaanaamukartinnata ukua Kunngi Frederiup Dronning Maryllu Qaanaamut tikeqatigeeqqaarneranni assilisat inunnit puiguikkiunneqarsimasut takoqqaalaariartigit. Qaanaamullu ukiut 20 tikissimanatik tikiinnaqaat. Længe siden. Godt at se dig. Aqulinnermini 20. juni Qaanaami oqalugiaatitsinga. Ataqqinartoq kunngi Frederik. Qulinga kiisalu nulianga dronning Mary. Naalakkersuisut malittaasut illoqarfitsinni Qaanaamut nuannersorneq. Ilainnarilluni tamassi tikittuaratsi. Lisa Ulloriamut ulloq immikkuullarissuuvoq. Tunisi. Sumik? Naasut. Qanoq ippa tunniussilluni? Naammapput. Qanoq innikuua tunniussisussanngorlutit paasigakku, qanoq ippit? Anaanaga oqarpoq tuperpunga. Ha? Tuperpunga oqarpoq. Naak Qaanaap mittarfia ungasiaraluartoq niuffiortorpaaluupput. Tikilluaqqusisullu persuarsioqaat. Nuann'. Qamuuna attortinnalaarpoq soorunami aamma. Taamatut kunngimik tikinneqarluni. Kunngissaasimaagaluartoq kunnginngorluni tikittoq nuann'. Maanimiunut una qanoq isumaqartoq? Tamaaniittarnikuugami siornatigut uatsinnut isumaqarujussuarpoq soorunami aamma. Kunnginngorsimalluni maanga tikittoq nulialu Mary. Takusinnaavara piffissap ilaani killitsippasittusi, naluara kukkunerlunga, kisianni sooruna killitsittusi? Tassami kunngiummat taanna aamma nuanneq maanga tikinneqarluni. Kunnginngorsimalluni tikimmat. Kunngissaalluni maaniinnikuummat. Taava kunnginngorluni tikimmat. Killitsinnanngitsuunngilaq. Kunngiuna qanoq Qaanaarmiunut isumaqartoq? Isumalerujussuuvoq tassami Qaanaarmiut nuannarigamigit taavalu inuinnartut maani tikeraartarami. Tikittormi Qaanaarmiut ilisarisimalluarpaat. Tassa inoqatigiittut imatut isigiinnarparput tassami. Inuinnartut tikilluaqqullugu. Aamma nuannisaqatigisarnikuugatsigu qanga maaniimmat. Qanoq soorlu? Qittalluta. Suu, qitsikkiartarami aamma maaniikkami. Inuinnartut taava isigilernikuugatsigu tassami. Kunngissaagaluarluni maaniikkami kisianni inuinnartut najorparput maani inooqatigalugu. Kunngilumi innuttaasunut timersortarfimmi kaffisortitsisoqarnerani nammineq qitsinngikkaluarluni qitsittarnikuunerminut alianaarunavippoq. Kunngimmi Qaanaaq Qaamatialunni 1999-imi 2000-imilu najortarnikuuaa. Nunalu ungagilersimasani tikeqqillugu nuannaaqaluni KNR-imut oqaluttuarpoq. Jamen, det er en fantastisk oplevelse at være tilbage i Qaanaaq efter 20 år. Ukiut 20 qaangiuttullu Qaanaamut tikeqqilluni aamma nuliara Mary ukiut 20 matuma siorna tikeqatigisara tikeqatigeqqillugu nalissaqanngilaq. Ilisarnartorpassuupput. Kisianni aamma siullermik aappassaanillu maaneereernerma kingorna inunngorsimasorpassuupput. Qaanaarmiut tikeqqillugit nuanneqaaq. Tikeqqilluni killitsinnarpoq. Naak inuusukaanerusut ilisarerpianngikkaluarlugit ilisarisaminik ulikkaarpoq ilassiugassaqarluarlunilu. Det er jo mindernes holdeplads for mig her, og det er skønt, at der ligesom er et Manna sorpassuarnik eqqaamasaqarfigaara. Tamaangalu angerlartutut misigisarama nuannaaqaanga. Sorpassuit qaffakaapput. Kiinat ilisarnartut naapeqqinneri illoqarfiullu tikeqqinnera sorpassuarnik qaffakaatitsivoq. Piffissap imaalinerani suna tamarmi uummarsimasutut ippoq. Aasaavormi seqinnerlunilu. Taamaalineranilu inuit silamiinnerulertarput. Malugivara aatsaat immaqa inuunermini tuffissaminut tuffisimasoq. Kunngi Frederiup ikinngutigilluagaa angalaqatigisarsimasaalu Uusaqqak Qujaukitsoq 2018-imi peeruppoq. Tamatumalu kingorna kunngi nulianilu Qaanaamut aatsaat tikeqqipput. Uusaqqak Qujaukitsuugaluup uillarnerata Inga Qujaukitsup kunngi Qaanaamiinnerani naapippaa. Pikkunaq, tussunngunaq, eqqaamasaqarnaq, nammineq aamma killitsisimaartorujussuuvoq, mikkiartulaamigooq pikkunanarpaa. Kunngimmi Uusaqqaagaluullu naapeqqaarnerat kunngip Qaanaamut atassuteqarlualernerani kinguneqarpoq. Soorunami eqqaavaa oqarpoq ilerfianngitsoorlugu ugguarpoq piffissaq kinnermut. Eqqaamavaa tassa naapeqqaarnikuugamiuk 94-imili New Yorkimi. Tassanngaanniit tassa kammagilernikuupput. Tamanna tunngavigalugu Qaanaamut nammineq angalanissannik naatsorsuutigisunngornikuuakka kunngissa Uusaqqak naapeqqaarsimagamiuk taamanikkut 94-imi New Yorkimi. Kunngilu kingorna Qaanaamukarami ilaqutariinnut iseriartullattaajuartarsimavoq. Tassa ullut tamangajaviit aqqusaartuarput uagutsinnut. Ammukaruni aqqusaalaarluni kisianni. Aqqusaalaarpunga. Tassa inuttut inuinnartut inuunissaannik pingaartittorujussuuara. Aamma qujanarpoq taamani ileqqoqarninnga. Kunngip takummaasaasa ilagaat Qaanaami borgmesteriusimasoq piniartorlu Lars Jeremiassen. Tassa assut ilisarsiilluni qisuariangaatsiaq eqillunga pakkullunga kommunip allappiata isaariaani. Lars Jeremiassen kunngi Frederikillu qimusseqatigiittarsimapput. Danmark Ekspeditionimik taallugu 2005-imi qimussimik ilisimasassarsiorneq marluullutik peqataaffigaat. Kunngillu tikinnerani taamani pisut qaffakaanngitsuunngillat. Danmark Ekspedition Jørgen Brønlund illinersiorlugu Danmarksaarnimissa siunorimut piffimmi kingullermi peqatiginikuugaminga qamutin ullut tamaat. Inuilaarsuarmi isorartuumut ingerlaaqatigiinnermi peqatigiissinnaasariaqarmat angalaqatigiit qanillivissimapput. Unnuit tamaasa pulaaramitigut angalagatta tuperput. Tupitta iluani inuit 12 isersimasinnaagami. Taava sammerujoorluta aviisini illu isiginnaarluta. Sukkut tamaana tamakkiisumik qallunaatut oqalunnaajugaraluarluni paaseqatigiilluarsinnaasaratta. Lars Jeremiassenip kunngi Frederikillu angalaqatigiinnerat kinguneqarluarsimavoq. Qimmikka aamma atornikuugamigit Tunumut feriisikkunnut kinguaassiortippaat tappava. Qulingiluat qimmikka atoramigit pingasuinnaat utertikkai sinnera kinguaassiortillugit tappavani. Taamaakkami sunut tamanut ikioqatigiikkatta qanittumik kingutigiippugut. Tikeraat angumerisassatik nalunaaquttap akunnialunnguini tamakkereerlugit ussagarneqarluareerlutillu ullormut suli pilersaaruteqaramik ingerlaqqinnialerput. Kunngi Frederik kunnginngornermi kingorna nunarput tikeqqillugu tulluusimaaqaluni aallariartunngilaataa oqaluttuarpoq. Jeg føler jo, at jeg er tilbage til Grønland og Kalaallit Nunaannut tuseqqinnera ikinngutimalu Kalaallit Nunaanniittut takoqqinnerat toqqissisimanarpoq nuannaaqaangalu. Takusakka tamarmik tulluusimaarnaqaat. Glad og, ja, meget stolt over alt, hvad jeg ser. Nalunaaquttap akunnialui qaangiuttut Qaanaamiit Aasiannut ingerlaareerlutik kunngip dronningilu tikiinnaqaat. Maanna ukiut 20 qaangiupput ataqqinartorsuit Aasiannut tikeraarassi, taamanikkut katernaannguuvusi, inuusullusi, pinnerlusi, asanninnermik pilluaarnermillu qinngorneqarlusi. Taamatut eqqaamavassi. Ullumikkut qinngornersi taanna takoqqipparput. Erinarsoqatigiit Aasiaat nipaat kunngikkunnut erinarsorput. Erinarsoqatigiinnilu ukiorpassuarni peqataasarsimagaluarluni Qujanaq Fleischer kunngikkunnut erinarsortussanngorami pissangasimavoq. Pissanganalaarpoq soorunami aappaatigut qilanaarnarlunilu, taamatut erinarsorniarluni. Sualummik atugassarput ilinniaratsigu attavu erinarsortalerami attavu taama erinarsorniarlunga erinarsortunga. Qatituani pissangasimavunga atuinissannut kisianni nuannerpoq aamma ima taamatut erinarsorniarluni kunngikkormiuni. erinarsortarnitsinni allaanerunngilaq taanna. Qaralit erinarsortarnut taakkuusarput. Soorunami ima aqutsisarput apeqqutaasorujussuusarpoq qanoq aqutsilluarsimanissaanut. Kisianni aqutsilluartarneratigut iluatsittarparput. Kunngi Frederiup nuliatalu dronning Maryp Aasianniinnerat iluatsillugu eqqaassutissaq uleerneqarpoq. Eqqaassutissaq uleerneqartoq Ole Schmidtiugaluup eqqaassutissaraa. Aasiaat kujataatungaani nunaqarfiusimasumi killerni ukiut hundredit matuma siorna ajunaarnersuaqarmat qatanngutigiit Iisaannguaq aamma Ole Schmidt ilatik anorersuartorsuaq umiamik angalasut qaannamik sapiitsuliorlutik annaassiniarsimapput. Qatanngutigiit annaassiniarnerat raatiukkut 1974-imi aallakaatitassiarineqarpoq. Aallakaatitassiaq ateqarpoq Asanninneq tamanit angineq tassa. Taannalu tusatsiariarutsigu ilisarissajunnarsivat. Taama kalimmersoraluarlugit taamaalluni siorsuk killeqqutiinnarlugu nillerpallariarmat. Qatanngutigiit anorersuartorsuugaa annaassiniarnerminni nunaqqatitik sisamat annaassinnaasimavaat, allat tallimat ajoraluartumik ajunaartut. Annaassiniaqataasup aappaa Iisaannguaq Schmidt Aasianni iliveqarfitoqqami eqqaassutissaqarpoq. Sapiitsulioqataalu Ole Schmidt taamaalilluni kunngikkut Aasianni tikeraarneranni eqqaassutissalerneqarpoq. Eqqaassutissamik uleersisoqareermat Schmidtikkut kinguaavat erinarsortartoq ilisarisimaneqarluartoq Marine Schmidt appisimaarpoq. Taamaalilluni kunngi Frederik dronning Marylu ullup ataatsip iluani Pituffimmeereerlutik, Qaanaameereerlutik naggataagullu Aasianneereerlutik umiarsuarminnut Dannebrogimut ikisussanngorput. Sunaaffalumi tupaallannartumik aamma taqqamaniittoqartoq. Marluliaataammi Prins Vincent Prinsesse Josefinelu tupaallatsillutik tikissimapput. Naak kunngikkut angajullequtaat kunngissaq Christian aamma Prinsesse Isabella peqataanngikkaluartut, taamaalilluni meeraasa affaat nunatsinni angalanermi peqataasussanngorput. Kunngip dronningip meeraasalu nunatsinni angalanerisa malinnaaffigineranit sapaatiuppat tulliani aamma takusaqassaagut. Qeqertarsuarmummi Attumut Sisimiunut Kujataanullu tikeraarneranni soorunami aamma malinnaavugut. Aallakaatitassiaq taanna sapaatiuppat septembarip 22-ani takutikkumaaratsigu, malinnaalluarniarisi.